Halo, assalamualaikum semua. Selamat petang. Apa tuh ini? Nurjela, Nurjaina kerja apa? Iya, Matt. Eh, kenapa? Hmm. Hmm. Bracket yang mana satu? Yang bezel. Ah, sekarang tidak. Screen bezel tuh rusak. Coba Kak tipe sama mic macam mana?
Oke, hello, assalamualaikum semua dan selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Pada hari ini saya akan kongsikan tentang ini upgrade laptop mana satu yang kita perlu upgrade dulu kalau kita punya laptop ni dia punya prestasi slow. Oke, sebelum itu saya mau bagi tahu dulu kami ialah kedai komputer. Kami punya operating hours 10 pagi sampai 8 malam setiap hari Isnin hingga Ahad. Kami buka termasuk cuti umum, cuti perayaan dan cuti sekolah. Artinya kami setiap hari buka. Jadi sesiapa yang ada masalah komputer, ada masalah ini mungkin monitor atau printer, kan jangan pusing-pusing lagi untuk cari tempat repair. Kamu boleh hantar terus ke sini ke tempat kami untuk dapatkan pembaikan segera daripada kami punya kedai. Okey. Dan buat pengetahuan semua, kita cek secara percuma sahaja. Jadi sesiapa yang ada masalah tu kan mau minta cek harga kah, mau minta cek ini stok kah, mau minta cek ini apa orang bilang, mau minta cek kamu punya problem ini PC kah, monitor kah, printer kah, okay? WhatsApp terus saya punya number di sana, save saya punya number Rezwan Jarate Karamunsing supaya kamu tidak lagi tercari-cari atau terlepas mana-mana kami punya perkembangan. Dan selain daripada itu, kamu boleh juga terus follow kami punya account ni. Kami ada TikTok, kami ada Facebook dan kami ada di YouTube ni juga. Kan kamu boleh follow ketiga-tiga kami punya account ni untuk dapatkan kami punya perkembangan dari masa ke semasa tentang ini masalah dan penyelesaian komputer, tentang penggunaan dia, tentang cara penjagaan, tentang cara pencegahan daripada masalah itu balik-balik terjadi. Semua itu akan dikongsikan di dalam live ni. Dan saya harap sepanjang saya live ni kan ia akan memberi manfaat kepada semua pengguna komputer di luar sana. Okay. So hari ini kita akan
bincangkan, saya akan kongsikan tentang ini prestasi laptop. Kan ini prestasi laptop ni dia terjadi kepada semua pengguna komputer di luar sana. Okay. Dan kadang-kadang ada orang yang tersalah, ada pengguna komputer yang tersalah. Dia pergi upgrade. Yang dia upgrade tu betul, tapi susunan dia tu salah. Okay. Sebenarnya ini laptop ni dia boleh upgrade dua saja, iaitu ini RAM dan ini hard disk. Okay. Ini hard disk ni kita upgrade ke SSD, dan ini RAM ni pula kita upgrade yang ini hard disk kita upgrade ke SSD, yang ini RAM ni kita akan tingkatkan dia. Kalau dia pakai 4GB, kita pakai 8GB. Kalau dia pakai 8GB, kita pakai 16GB. Semua ni kita boleh tengok daripada spek laptop tersebut. Kita buka saja itu task manager dan kita akan nampak apa spek, apa hardware yang digunakan dalam laptop tu. Sama ada dia ni 4GB kah, kan dia ni guna hard disk kah, hard disk dia ni berapa saiz kah, semua ni kita akan nampak melalui ini task manager. Okay, so ada di kalangan pengguna komputer di luar sana, kan diorang mau upgrade diorang punya laptop. Bila diorang mau upgrade diorang punya laptop ni, diorang selalunya lebih terdedah sama ini RAM. Kan diorang hantar terus pergi sini mau upgrade RAM. Kan satu kali tengok dia masih pakai hard disk. Jadi mana satu yang mau di-upgrade dulu. Sebab untuk upgrade RAM dan hard disk, dia sudah tentulah memerlukan kos yang tinggi bagi sesetengah orang. Kan? Dan mana dia tidak semestinya mau upgrade serentak. Dia boleh kita upgrade one by one. Jadi mana satu yang perlu di-upgrade kalau kamu punya laptop ni slow. Okay? Dia punya jawapan di sini, kan saya kasih ringkas, saya kasih buat kesimpulan. Kamu kena upgrade itu hard disk dulu ke SSD, kemudian baru kamu okay. Kamu boleh upgrade dulu itu hard disk pergi SSD, kemudian baru kamu upgrade itu RAM. Sebab apa? Sebab ini hard disk ni atau ini SSD ni ialah storage. Okay, ini dua ni konten itu operating system di dalam, konten itu Windows. Okay, Windows yang kamu pakai itu Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11, semuanya diletakkan di dalam ini storage. Kan, storage ni ialah SSD dan hard disk lah. Okay, dan ini itulah sebabnya kan ini storage ni kita perlu upgrade dulu. Itulah sebabnya. Okay, sebab dia yang simpan itu operating system, bukan itu RAM. Okay. Dan setiap upgrade daripada SSD itu, kan setiap upgrade daripada hard disk ke SSD itu perlu install Windows. Kan sebab apa? Sebab ini SSD ni dia kosong. Bila dia kosong, kalau kita masukkan sejak macam tu, dia tidak akan masuk ke Windows sebab tidak ada Windows di dalam. Okay, so kena installkan Windows di dalam. Ini yang kamu kena upgrade dulu. Kemudian kalau tidak cukup laju, kan tidak dapat multitask lagi, masih slow semasa multitasking, kamu bolehlah upgrade itu RAM. Kan? Bila kamu sudah upgrade itu RAM, barulah kamu akan rasa senang untuk multitasking. Dia punya perbezaan sikit sajalah. Okay? Berbanding kamu upgrade ini hard disk ke SSD, dia punya perbezaan sangat ketara, sangat besar dia punya perbezaan kalau kamu upgrade. Jadi sesiapa yang belum upgrade itu pergi SSD, kan upgrade lah segera, sebab ini sebelum kamu upgrade ke SSD, kan kamu akan dapati yang kamu yang ditunggu, kamu yang menunggu kamu punya laptop tu. Maksud dia laptop kamu ni sangat slow. Okay, kamu buka ini Microsoft Office, dia masih loading. Kamu tutup Microsoft Office, dia masih loading. Kamu switch on laptop, dia masih juga loading di sana. Kan orang sudah start bekerja, 10 second orang punya sudah masuk ke Windows. Kamu 10 minit belum lagi masuk ke Windows. Okay, itulah petanda dia laptop kamu tu lambat. Dan ini masa kamu switch off pun dia akan slow juga. Kalau kamu pakai ini hard disk, banyak sangat keburukan ini hard disk. Okay, ini hard disk merupakan teknologi yang sekian lama dulu, bertahun-tahun dulu.
Okay, dia sudah lambat, dia tidak sepatutnya digunakan di mana-mana device. RAM dengan SSD laptop boleh tambah sampai berapa? Ini SSD laptop dia boleh tambah sampai berapa TB yang kamu prefer. Ini SSD. SSD ini dari ada yang paling kecil 128 GB sekarang, itu pun limited stock. Yang paling besar orang pernah tambah di tempat kami 1 TB atau 2 TB. Ini orang pernah tambah. Untuk ini RAM kena tengok. Ada yang boleh tambah sampai 16 GB, ada yang boleh sampai 32 GB. Tengok kamu punya motherboard support sampai berapa. Angkat sampai berapa, kena tengok itu motherboard. Okay, Nickman, terjawab ke segala persoalan. Kalau mau lebih details lagi Nickman, WhatsApp saya punya number sana, terus save saya punya nama Rizwan Terate Karamunsing. Kamu gambar kamu punya task manager, kan? Kamu buka task manager, klik performance and then klik memory. Kamu gambar di sana, nanti saya kasih tahu berapa RAM yang boleh dimasukkan ke dalam kamu punya device. Okay? Untuk yang SSD okay tuh, lagi besar lagi bagus lah. Okay? Dan ini RAM nih kan selalunya kita akan suggest untuk upgrade kemudian. Selepas kamu upgrade ini hadis ke SSD. Sebab kalau kamu belum upgrade kan, kamu tengok kan masing-masing tengok, buka itu task manager, klik memory, klik performance and then klik memory, dan kamu akan nampak di sana kamu tengah pakai apa kan. Kalau kamu klik memory, kamu akan nampak di sana yang itu RAM, berapa dia punya capacity, berapa dia punya usage. Kalau dia punya usage sudah melebihi 80%, itulah petanda dia kamu kena buat upgrade. Okay, mari kita tengok dia punya contoh di sini. Ya, macam kamu boleh tengok di sini, ini ialah task manager. Kalau kamu buka, kamu akan nampak ini. Okay, dan inilah yang saya maksudkan. Ini ialah memori, ini ialah RAM, kan? Ini disk ni ialah hard disk. Okay, disk ni ialah storage. HDD stands for hard disk drive. Yang ini SSD ni solid state drive. Jadi ini yang kamu kena upgrade dulu, hard disk ni ke SSD. Okay, sebab ini mengandungi ini operating system. Tapi kalau kamu ada 2 slot, kita ada juga kan, saya ada 2 slot di dalam saya punya PC, jadi saya boleh letakkan hard disk dan SSD. Tapi saya punya Windows, saya masukkan di dalam sini, masukkan dalam SSD ini. Okay, selepas tu barulah saya upgrade ini RAM ni. Kamu tengok masing-masing kan, sama ada kamu depan laptop atau nanti kamu buka laptop, buka task manager, klik performance kan. Ini nah, kalau kamu buka task manager, mula-mula kamu akan nampak macam ni. Okay, kalau kamu klik performance dan kamu klik memory kan, kamu akan nampak di sana dia punya usage. Okay, kamu buka kerja kamu macam biasa, buka Office, buka Facebook, buka YouTube, Excel dan sebagainya, dan kamu tengok ini dia punya usage ni. Kalau melebihi 80%, itu tandanya perlu upgrade sudah itu RAM. Okay, macam kamu tengok saya punya usage baru 46%. Saya ada buka beberapa software di sini. Okay, itulah dia punya kegunaan untuk multitasking ini RAM. Tapi untuk lajukan serta-merta kan, yang ini hard disk ni kamu kena upgrade pergi SSD, dan setiap pembelian SSD itu perlu install Windows. Okay, itu dia punya penjelasan di sana. Kalau kamu mau tingkatkan prestasi kamu punya device tu tanpa upgrade, dia tidak akan laju. Dan sebagai contoh, ada beberapa pelanggan yang datang ke sini, saya mau format, dia bilang. Dia terus cakap, format berapa? Saya mau format. Okey lah, saya nak mau yang lain, saya mau format saja. Kan? Di sana kita akan bagi dia penjelasan yang format ni tidak akan melajukan dia punya komputer. Kan? Format ni tidak akan tingkatkan prestasi dia punya laptop. Okay, walaupun dia format berapa puluh kali pun, kalau dia masih pakai hard disk, itu tidak akan melajukan, tapi dia still insist mau format juga. Okay, jadi kita bagi dia, kita format saja dia punya hard disk tu, and then dia bawa besok dia datang lagi balik, masih juga slow dia bilang.
kan. Itulah kita sudah bagi tahu kan, format tidak akan lajukan kamu punya prestasi laptop. Oke, kecuali kalau kamu upgrade. Format itu bukan upgrade, itu dia lebih kepada maintenance. Maintenance secara berkala. Format ni kena dibuat pada setiap setahun, mungkin setiap 2-3 tahun, macam begitu. Okay, ini format ni supaya dia fresh kan, dia fresh installation of Windows. Okay, kamu boleh backup kamu punya data dan kemudian baru kamu format. Tapi untuk tajuk pada hari ini kan, mana satu, kadang-kadang orang yang memang ada budget kan, ada peruntukan dia, dia bolehlah beli satu kali. Okay, dia boleh beli satu kali ini SSD sama ini RAM. Tapi kalau kamu punya peruntukan tu ngam-ngam saja kan, budget kamu ni memang itu saja, apa yang kamu perlu upgrade dulu ialah kamu kena upgrade ini hard disk ke SSD dulu. Okay, pergi kedai komputer bagi tahu saya mau upgrade SSD. Nanti diorang akan tengok RAM kamu masih 4GB bos. Okay, ini kamu upgrade yang kedua, yang kemudian pun boleh juga. Okay, ini untuk upgrade ini SSD ini memang diperlukan oleh semua user. Maksud dia sama ada kamu ni heavy user kah, light user kah, student kah, auntie kah, uncle kah, yang guna laptop sekali sekala saja ni perlu upgrade ini SSD. Sebab kalau kamu pakai itu hard disk, dia boleh buka, kadang dia tidak dapat buka, kadang dia lambat buka, kamu akan lama tunggu. Kamu mungkin sudah siap breakfast, kamu sudah siap makan, dia masih lagi loading. Okay, kamu akan lambat tunggu itu hard disk beroperasi. Okay, sebab dia mengandungi itu operating system dan dia gunakan ini disk. Ini disk ni lah yang menyebabkan dia lambat, dia lama. Okay. Okay, dan untuk pengguna komputer di luar sana, selain daripada upgrade kamu punya ini, tingkatkan kamu punya prestasi laptop ni kan, kamu kena buat maintenance juga secara berkala. Sebab selalunya saya tengok ramai pengguna di luar sana, pengguna komputer ni kan, diorang akan terganggu disebabkan itu prestasi saja. Diorang tidak akan macam aware tentang ini akibat tidak service, akibat tidak cleaning. Okay, sebenarnya dalam penjagaan laptop ni, yang prestasi ini saya beritahu kan, yang prestasi ini kalau boleh kamu letakkan dia di nombor 2. Yang pertama ialah ini cleaning. Okay, ini cleaning ni kamu kena buat at least 2 kali dalam setahun. Okay, cleaning bukan setakat macam bersihkan habuk saja. Ini cleaning ni kita akan tukar itu thermal paste dan tukar itu thermal pad di dalam. Okay, selepas kamu tukar thermal paste dan thermal pad di dalam, barulah kamu punya laptop tu secure. Kamu mau upgrade SSD, kamu mau upgrade RAM, kalau PC kamu mau upgrade PSU, kamu mau upgrade GPU, kamu mau upgrade CPU, dia secure sebab kamu sudah maintain dia, kamu sudah bersihkan itu habuk, kamu sudah bersihkan buang itu thermal paste lama dan thermal pad lama. Okay, tapi kalau kamu keep on chasing itu performance saja untuk tingkatkan, kamu tidak endahkan ini dia punya kesihatan, kan lama kelamaan kamu punya PC itu atau kamu punya laptop itu akan overheat. Bila dia overheat, satu-satu dia akan bagi kesan yang buruk sama kamu punya hardware ni. Jadi kamu sudah rugi di sana. Okay,
kamu sudah rugi di sana. Kamu sudah beli, kamu sudah buat investment dalam ini SSD, kamu sudah buat investment dalam ini RAM, okey lah, laju sudah kamu punya mesin. Satu kali lupa untuk buat ini maintenance kan, tidak ada pendedahan, tidak ada awareness tentang ini, betapa pentingnya ini maintenance atau cleaning ini laptop. Last-last kan laptop kamu akan getting slower, and then itu suhu akan menjadi lebih tinggi. Bila suhu akan menjadi lebih tinggi, satu-satu akan terkesan tu. Mula-mula kan dia akan bagi kesan kalau ada bateri, mungkin dia akan hantam bateri dulu. Bateri kamu mulalah, kalau sebelum ni dia tahan 2 jam, dia mulalah tahan setengah jam saja, sebagai contoh macam tu. Okay, lepas tu dia akan bagi kesan paling teruk lagi sama kamu punya ini hadis, sama kamu punya SSD. Even kamu sudah upgrade SSD, kalau itu dalaman laptop sentiasa panas atau semakin lama semakin panas, dia akan memberi kesan buruk sama ini SSD, sama ini hadis di dalam kamu punya laptop ni. Okay? Dan disebabkan itu, kamu punya SSD, kamu punya hadis tu akan rosak. Bila dia rosak, kamu berisiko untuk kehilangan ini data. Okay? Bila kehilangan data, agak susah sudahlah untuk cari ini recovery atau buat recovery. Okay? Sebab ini data recovery center ni di Kota Kinabalu ni rasanya tiada, kena hantar pergi KL. Dan kalau kamu dapat hantar pergi KL pun, dia punya servis, dia punya upah tu mencecah ribuan ringgit untuk buat data recovery. Okay? So, semuanya berpunca daripada laptop atau komputer yang panas. Okay? Bukannya berpunca daripada laptop atau komputer yang slow. Okay? Bukan berpunca daripada itu. Semua yang kerosakan ni, contoh kerosakan hadis. Kerosakan hadis berpunca daripada apa? Adakah berpunca daripada dia slow? Oh tidak, kan dia berpunca daripada mostly dia berpunca daripada kepanasan. Kan kepanasan dalam laptop tu. Okay, bateri lagi. Bateri dia kembung disebabkan apa? Overcharge, kan? Dia punya charge cycle penuh, kan? Dan paling logik dia terkena ini panas, kan? Haba yang berlebihan. Okay. Apa lagi? Kan ini casing. Kita pernah ada jumpa satu pelanggan yang dia punya casing di bawah tu macam lebur. Okay? Macam lebur. Dia punya laptop tu panas, kan? Itu casing rosak disebabkan apa? Kan adakah disebabkan laptop tu lama atau bukan juga, kan? Ada disebabkan itu kepanasan yang melampau di dalam laptop tu. Begitu juga dengan charger. Kita pernah jumpa charger yang melting, dia punya pin tu, kan disebabkan dia panas juga. Jadi ini panas ni kan kita kena tackle dulu. Kan ini suhu yang tinggi kita kena tackle, kita kena settle dulu, okay? Ini suhu yang tinggi inilah yang menyebabkan kita punya laptop ni bermasalah. Kita tidak guna kalau laptop tu laju atau PC tu laju, kan tinggi dia punya prestasi tapi dia punya dalaman tu panas. Okay? Ini dia punya kepanasan ni bukan saja di CPU tu, kan GPU ni pun dia ada dia punya heatsink. GPU ni ada dia punya heatsink, ada dia punya thermal paste, ada dia punya thermal pad. Kalau kamu tidak servis, kalau kamu tidak clean kamu punya GPU, kamu tengok, kan nanti masa kamu main game, dia pandai black screen, dia pandai blue screen, kan ada akan terjadi macam-macam perkara yang unusual. Okay, itulah menyebabkan apa? Ya, dapat.
Oke, kita sambung lagi tentang ini RAM dan ini SSD, tentang prestasi laptop. Kalau kamu punya laptop panas pun, dia punya prestasi itu akan menurun. Oke, itu juga satu. Kan kita bincangkan pasal ini hari tentang ini prestasi kan, dia bukan saja disebabkan oleh menggunakan hadis, bukan saja disebabkan oleh RAM yang rendah, dia juga disebabkan oleh charger yang salah. Kalau kamu beli charger yang salah, yang tidak memenuhi kamu punya requirement laptop, pun akan menjadikan kamu punya laptop tu slow. Okay, kalau kamu punya bateri rosak, pun akan menjadikan kamu punya laptop tu slow juga. Kalau kamu punya ini laptop panas, pun akan menjadikan kamu punya laptop tu slow juga. Okay, jadi untuk overcome semua ini problem, kan kasih settle terus dia punya masalah ni, dia punya dari akar dia, ialah dengan buat maintenance secara berkala. Berkalanya ni bukannya setiap bulan pun, setiap tahun. Okay, 2 kali setahun saja. Buat cleaning, okay, and then upgrade, kan, upgrade hard disk ke SSD, upgrade ini RAM, kan, jadi yang lebih tinggi, okay, and then kalau untuk yang PC, kamu boleh upgrade yang lain-lain nih, kan, upgrade GPU, upgrade CPU, pastikan PSU kamu tu dapat angkat, okay, itu saja untuk tingkatkan prestasi. Tapi paling penting ialah ini thermal paste mau ganti dulu. Okay, dan tentang RAM ni kalau mau buat pembelian, kan kita tidak sarankan untuk kamu beli sendiri unless kamu tahu apa yang kamu buat. Okay, sebab RAM ni dia ada pelbagai, kan dia ada DDR1 sampai DDR5 sampai DDR6 sekarang. Jadi kamu kena tahu kamu punya laptop tu menggunakan DDR1 kah, 2 kah, 3 kah, 4, 5 kah, kamu kena tahu itu yang pertama dulu. Lepas tu kamu mau tengok lagi kadang dia DDR3 sahaja atau DDR3L, dia ada L lagi, kan, itu pun kamu kena tengok juga. Okay, lepas tu kamu kena tengok, kan, kalau ada slot yang available. Nanti kamu sudah beli sendiri, satu kali buka laptop tidak ada slot untuk tambah RAM. Okay, itu kena tengok juga. Okay, and then kamu kena tengok RAM kamu tu SODIMM atau DIMM, kan, inilah dia punya details tentang pembelian RAM ni. Okay, maksudnya di sini upgrade ni dia bukan simply macam upgrade plug and play begitu. Dia mesti compatible, kan, dia mesti support. Tetapi dengan ini SSD, kan, ini SSD ini dia ada beberapa type. Dia ada ini SATA, dia ada M.2, okay, dia ada ini NVMe, NGFF, dia ada M-SATA, okay. Ini SSD ini pun kita kena tengok juga sama ada kita punya laptop tu menggunakan NVMe, dia gunakan ini M-SATA, dia gunakan ini NGFF yang 2 kaki, atau dia guna ini yang SATA yang biasa punya, kan, itu pun kita kena tengok juga. Jadi kesimpulan dari sini banyak sangat perkara yang mau ditengok, kan. Sebaiknya kamu WhatsApp saja saya untuk tanya, kan, untuk tanya mana satu kamu punya parts yang sesuai untuk kamu punya laptop. Apa si Anu punya pertanyaan tadi? Kenapa? Macam panjang dia punya perbincangan. Oke. Okay. Oh. Tulisan doh. Sebelum ini kecil. Kasih normal balik. Sudah selesai lah semua. Si Anu kamen?
macam kurang terang, dia bilang. Bukan memang HD kah dia punya screen? Sebab dia tidak pakai Full HD itu, dia pakai HD. Oke, sudahlah dia bilang. Oke, based on tajuk pada hari ini kan tentang RAM dan ini SSD, sudah tentulah ada banyak kelebihan kalau kamu gunakan ini SSD. Oke, kamu bayangkan yang kamu beli itu laptop sebelum ini mungkin harga dia mencicari ribuan ringgit, tapi dia masih slow kan, dan itulah sebabnya kamu kena upgrade sendiri. Sebab ada orang yang masih menggunakan hadis sekarang kan, dan itu dia selesai dengan penggunaan itu hadis, tapi lama kelamaan ini hadis ni akan tidak dapat run sudah kan. Ini software-software yang diperlukan, yang software-software essential zaman sekarang ni. Okay, jadi apa kelebihan menggunakan SSD ini? Ini SSD ini saya boleh cakap di sini dia ni 20 kali ganda kan, atau berganda-ganda laju, lebih laju daripada hadis biasa. Mungkin dia boleh boot, mungkin dia boleh masuk ke Windows tu. Maksudnya kamu tekan sejak power on tu, dalam 10 second dia akan masuk ke Windows. Okay, kalau yang masih menggunakan hadis, ada yang sampai 10 minit, saya pernah tunggu sampai 30 menit, baru dia masuk. Itulah dia punya beza, memang beza. Okay, dan ini penggunaan SSD ini dia lebih lancar, okay, dan lebih responsif. Sebagai contoh, kamu ni memang selalu menggunakan komputer ni kan, sudah tentulah kamu sudah terbiasa, familiar dan laju kan masa mengendalikan ini komputer ni kan. Jadi inilah yang SSD punya kepentingan di sini, okay? Sebab masa kamu gunakan ini SSD ini kan, penggunaan pada masa itu lebih lancar dan responsif. Sebagai contoh, masa kamu start up dia laju, restart pun dia laju, shutdown dia laju, transfer file pun dia laju juga. Kamu guna ini browser pun kan no problem, dia laju juga. Okay? Dan yang seterusnya, penggunaan software seperti Photoshop, ini Lightroom kan, yang software-software editing ni lah kan, lebih responsif, lebih laju, dan dia tingkatkan kamu punya production. Okay? Apalagi kalau kamu gunakan ini RAM yang tinggi, lebih bagus lah. Okay? Untuk yang gamers pula, ini penggunaan SSD dia akan lajukan ini loading screen, okay? Dan dia kurangkan itu cluttering semasa main game. Sesiapa yang main game tu dia memang tahulah, kan, cuba tanya dia. Okay? Cuba tanya dia, kamu guna itu SSD atau hadis. Dia guna itu Windows, di dalam dia punya SSD. Okay? Windows, dia punya SSD itu di dalam ada Windows. Okay? Yang dia punya hadis tu cuma ada itu game dan perkara-perkara lain lah kan, yang bukan operating system. Okay? Dan ini SSD juga dia ada ini function dev sleep, DEV sleep. Okay? Dia untuk jimatkan ini penggunaan bateri, dan dia tidak ada komponen mechanical yang bergerak, dan ini membuatkan dia ni tahan lasak kan, dan kurang juga risiko untuk kehilangan ni data-data penting. Okay? Dan dia ni lebih senyap kan, sejuk, tiada bunyi berpusing, tiada bunyi spinning macam hadis, dan kurang juga risiko untuk overheat. Tapi kan, walaupun dia ni kurang risiko untuk overheat, jangan kamu tidak servis pula kamu punya laptop. Okay? Dan dia ni lebih ringan berbanding hadis. Harga dia ni kan lebih murah berbanding 3 hingga 5 tahun lepas. Okay? Sebab itulah
ini berbaloi untuk kamu invest, untuk mendapatkan speed dan tingkatkan kamu punya productivity. Kalau kamu masih pakai hard disk, kamu akan jauh ketinggalan. Kalau kamu ada tugasan, contoh kamu ni student, kamu buat assignment, kan coba compare laptop yang gunakan SSD dan laptop yang gunakan hard disk. Ini SSD ni mungkin dia sudah buat itu essay paragraf yang kelima. Kamu belum lagi masuk itu Microsoft Word, masih lagi loading. Boleh buat comparison macam tu sebab memang banyak orang buat comparison tentang ini hard disk dan SSD. Bagaimana pula tentang ini RAM? Apa dia punya kebaikan? Kan kalau kamu upgrade, mestilah dia ada kebaikan daripada keburukan. Ini RAM ni dia stands for Random Access Memory. Kan ini rasanya ada yang tahu dan ada juga yang tidak tahu. Tapi dia punya maksud tu dia tu penting untuk kami sajalah yang pengguna komputer. Maksud tu RAM tu dia tidak penting. Yang paling penting ialah dia punya fungsi ni. Kalau kamu upgrade RAM ni, dia akan bagi banyak kelebihan sama kamu punya prestasi komputer. Sebab ini RAM ni dia akan membuatkan kamu punya prestasi lebih lancar dan pantas. Dia ini semakin banyak ini RAM kan, semakin banyaklah data dapat diproses. Itu dia punya logik. Dia akan kurangkan masalah komputer seperti perlahan, lag, kan apabila kamu run ini apps yang berat macam editing punya software, kan video game, dia akan kurangkan ini yang lag nih. Kalau kamu punya capacity RAM yang cukup, kamu boleh multitasking dengan lebih efisien tanpa melambatkan itu sistem. Dan RAM nih, dan ini RAM nih kan untuk multitasking. Sebelum ni kamu cuma pakai RAM 4GB, 2GB, kan kamu tengok apa saja yang kamu dapat buka di sana, kan tidak ada langsung yang kamu dapat buka di sana. Kamu dapat buka, lepas tu dia freeze. Lepas dia freeze, kadang dia crash, kan? Itulah disebabkan RAM yang rendah. Untuk yang gamer-gamer, kan minimum RAM mungkin 16GB. Kan untuk yang gamer-gamer di luar sana. Supaya lebih lancar kan masa gaming itu. Kalau di bawah 16GB, pakai 8GB apa semua, kan masih lagi akan menyebabkan kamu punya PC itu slow. Macam saya sendiri, saya punya RAM 16GB, tapi saya bukannya main game pun. Kan untuk kerja-kerja ini office saja pun sudah pakai 16GB sebab memang perlu kan kita buat ini kerja laju. Ada tips untuk jaga PC kalau rumah tidak pakai aircon. Ada tips untuk jaga PC kalau rumah tidak pakai aircon tapi tingkap bertutup. Buat maintenance, bos. Buat maintenance saja. Cara kita jaga walaupun tempat tu bertutup, kan dia tidak ada ruang udara, kan buat maintenance setahun 2 kali, 6 bulan sekali, dia begitu saja. Kan maintenance tu kita bersihkan di dalam habuk. Kalau tidak ada nampak habuk yang jelas pun kita tukar itu thermal paste dan itu thermal pad di dalam ini PC. Itu saja dia punya cara, walaupun tidak ada aliran udara yang keluar masuk. Kalau kita buat maintenance secara berkala, kan sudah tentulah dia akan tip-top dia punya prestasi, tip-top dia punya suhu. Lain daripada itu, ini RAM ni pun dia akan panjangkan kamu punya hayat device, bukan panjangkan hayat manusia. Panjangkan hayat kamu punya PC ini. Ini RAM ni dia akan membolehkan device lama terus berfungsi dengan baik.
Maksudnya di sini walaupun kamu punya PC itu atau kamu punya laptop tuh lama, kan mungkin berapa few years ago punya keluaran, tapi kalau kamu upgrade, kan kamu upgrade dia punya RAM tuh atau kamu upgrade dia punya SSD itu, sudah tentulah dia akan seperti yang baru. Dia akan menandingi ini PC-PC yang baru. Okay. PC jenis HP home desktop boleh upgrade RAM kah atau memang melekat sudah? Boleh bos, boleh. Kalau ini PC kan, caranya kita kena buka itu casing dulu dan kita kena tengok kan sama ada ini RAM slot yang available untuk kita tambah atau tidak. Tapi dia memang boleh upgrade RAM walaupun dia punya RAM slot tu satu saja. Kita boleh tambah RAM tu dengan keluarkan yang lama tu kan. Contoh yang lama tu pakai 4 GB, kita cari yang 8 GB. Kan yang 4 GB itu keluarkan, yang 8 GB itu kita masukkan. Tapi kalau dia ada banyak slot di dalam, contoh dia ada 4 slot RAM, kan kita bolehlah tambah. Kan contoh macam RAM tu 4 GB. PC yang monitor sekali all in one boleh. Boleh. Saya pernah upgrade ini PC all in one. Kan bos boleh tengok di kami punya TikTok profile ni, kan itu nama dia PC all in one. Kita bukan saja upgrade RAM, kita upgrade SSD satu kali. Bos bawa pergi sini, kan nanti kita tengok. Memang boleh. Ada video dia di dalam kami punya TikTok profile. Bos boleh tengok. Baru-baru ni saja. Nama customer tu tidak silap saya siapa sudah namanya. Nama dia. Ada beberapa yang kita upgrade. Ini all in one PC. All in one PC memang boleh buka. Tidak pastilah kalau ada model yang tidak boleh. Tapi setakat ni setelah sekian lama kita memang ada buat ini all in one PC. Ada yang slow, ada yang laju. Yang slow tu memang boleh upgrade dia punya RAM dan dia punya hard disk. Ada memang masih pakai hard disk. Itulah penyebab dia slow tu. Di dalam dia pakai laptop punya motherboard. Dia pakai RAM yang pendek. Ini all in one PC. Okay, all in one PC ni dia tidak separate kan, monitor dia tidak separate dengan dia punya CPU, dia satu kali. Di belakang screen tu, sanalah dia punya motherboard, sanalah dia punya SSD, sanalah dia punya RAM, kan sanalah dia punya segala-galanya. Ada satu kali dengan screen tu. Itu memang kita ada repair, memang ada upgrade, memang ada buat replacement juga, kan. Untuk dapatkan lebih details kan, bos nanti WhatsApp saya kan, kasih tengok dia punya gambar, dia punya model apa semua kan, nanti kita sahkan melalui conversation di WhatsApp tu kan. Kalau boleh nanti bos bawa pergi sini lah, kita cek. Okay, dengan upgrade RAM, jimatkanlah kamu punya wang ringgit daripada beli ini device yang baru kan. Sebab mungkin kamu tengok-tengok device kamu ni lambat kan, kamu tidak tahu yang boleh upgrade, kamu pun pergi beli yang baru kan. Satu kali tengok yang device lama tu boleh upgrade sehingga maksimum. Lepas tu dia punya spek bila sudah upgrade tu kan, dia hampir sama dengan ini spek yang sekarang punya kan, yang memang laju. Bagus upgrade dulu yang lama. Oke, saya buka sesi soal jawab atau sesi pertanyaan kan. Kamu bolehlah ajukan apa soalan tentang ini yang related sama ini komputer. InsyaAllah saya akan kongsikan apa yang saya tahu. Kalau saya tidak tahu tu, terpaksa lah saya cari tahu dulu. Ke kerana skrin laptop. Sorry, kami tidak beli GPU, bos.
Oke, buat pengetahuan semua, kami masih buka sampai jam 8, kan? Kalau ada PC yang batuk-batuk, demam-demam, selesma, itu laptop kan, teruslah bawa ke sini. Kami punya lokasi ini di Kompleks Karamungsing, di ground floor. Satu baris ini KFC, satu baris takoyaki, dan satu baris ini Pak Kopi. Kalau kamu dapat sejak ini 3 kedai ini tiga-tiga kedai ada di ground floor, terus kamu akan jumpa lah kami punya location di sini. Saya ada pin kami punya location di dalam TikTok profile ni. Kamu boleh tengok di sana. Kami punya actual location tu kan, supaya kamu tidak lagi pusing-pusing. Tersalah bangunan, tersalah kedai kan, tersalah tempat, tersalah tingkat kan. Kamu boleh lah report terus di video saya yang saya pin di saya punya TikTok. Senang untuk cari kami punya kedai. Okay? Jadi kesimpulannya di sini kan, upgrade komputer, upgrade laptop memang bagus kan, tapi upgrade nih kalau boleh kan, tentang prestasi ini kalau boleh kita masukkan dia ke nomor 2, sebab belum ada laptop atau PC yang rosak disebabkan tidak upgrade. Dia ini selalunya rosak disebabkan haba yang panas, disebabkan tidak buat cleaning, disebabkan tidak servis. Itu dia. Okey. Tidak pernah lagi setakat ni saya jumpa laptop ni dia rosak disebabkan dia tidak upgrade. Okey. Tidak lagi pernah lah macam tu. Dia selalunya rosak kadang-kadang disebabkan faktor usia, disebabkan ini haba yang panas, disebabkan terjatuh, itu saja, disebabkan terkena air, itu saja. Kalau bilang disebabkan tidak upgrade dia rosak, tidak pernah lagi jumpa. Okay? So kalau boleh pengguna komputer di luar sana, upgrade ni kamu jadikan dia nomor 2. Yang pertama kamu kena buat ini maintenance dulu. Okay? Maintenance lah, at least setahun 2 kali, 6 bulan sekali kan, buat cleaning. Selepas tu kamu boleh lah terus tingkatkan kamu punya prestasi. Okay? Dan jangan lupa untuk buat maintenance setiap setahun 2 kali. Dengan cara itu, dengan panduan ini, kalau kamu ikut, kamu percayalah, kamu dapat pakai kamu punya laptop tu lama, sampai kamu bosan tu tengok. Okay? Kamu akan dapat pakai kamu punya PC itu sangat lama. Dia tidak akan ada problem punya. Okay? Tapi kena tengok juga sama ada berbaloi atau tidak, wajar atau tidak kamu upgrade ini kamu punya laptop atau kamu punya PC. Macam mana mau tengok? Kan kamu bolehlah cek. Kalau kamu punya prosesor itu yang jenis lama, mungkin 10-15 tahun yang lalu punya, better jangan upgrade sudah itu device. Okay? Sebab itu ialah satu pembaziran. Kalau kamu upgrade to the max pun, kan itu device dia still akan slow sebab dia punya processor slow. Ini juga kamu kena tengok. Okay? Maksudnya di sini kalau kamu ada satu laptop, kamu kena tengok dia punya processor itu. Kalau processor dia itu at least i5 ke atas, kan dia still relevant untuk kamu upgrade. Dia bukan satu pembaziran. Kalau i5 ke bawah, ya, dia hampir-hampir kepada ini pembaziran kalau kamu pergi upgrade. Okay? Walaupun kamu upgrade sampai maksimum, dia tidak akan boleh kejar kan. Ini software-software yang sentiasa dikemas kini, sentiasa diupdate untuk ini zaman sekarang punya. Okay? Bang boleh suggest nama laptop budget yang bagus untuk kerja macam AutoCAD. Saya suggest sajalah kan, saya tidak berapa pasti juga apa laptop yang bagus. Sekejap, ada saya punya senarai di sini. Untuk AutoCAD. Kalau ikut saya punya senarai di sini, AutoCAD. Nah, mau tengok spek juga nih. Dia ada beberapa brand kan yang selalu jadi pilihan untuk ini AutoCAD nih. Yang pertama ini Acer, kamu boleh tengok ini Acer Nitro, Acer Predator, Acer Aspire kan, tapi mau kena tengok dia punya spek kan. Apapun yang brand laptop ni, kamu kena tengok dia punya spek. Untuk angkat ni AutoCAD, dia punya CPU at least i7 kan,
generasi yang paling latest. Okay. i7 dia punya RAM tu kamu kena tengok juga kan, RAM dia tu 16 GB. Kalau di bawah tu kira minimum lah. Kalau 8 GB tu kira minimum untuk dapatkan ini best experience. Okay, dapatkan ini 16 GB. Okay, kena tengok juga dia punya GPU, kena tengok dia punya storage, kena tengok juga dia punya display. Okay, paling penting dia punya brand. Pastikan ini brand ni dia punya service center senang untuk kamu datang, senang untuk kamu jumpa. Maksudnya service center dia ni banyak lah. Contoh macam Acer, kan kalau di Kota Kinabalu Sabah ni, Acer ni dia ada beberapa service center yang senang sangat kita pergi. Okay, kalau Asus ada kurang. Dell lagi lah, kan Dell langsung tidak dapat jumpa. Sebab kita takut nanti kalau ada problem, kan agak susah untuk kita refer sama service center. Boleh juga refer sama kedai-kedai biasa macam kami ni. Cuma kadang-kadang kan ada perkara yang perlukan service center punya campur tangan. Okay? Dia macam begitu. So saya punya cadangan kan beli je nama Acer kan, sebab Acer ni dia punya service center memang banyak dan tengok spek yang sesuai. Okay? Untuk AutoCAD ni. Marsetski Rosa dari mana, bos? Kamu dari area mana? Kamu dari Sabah kah? Atau bukan? Kalau kamu di area sini, terus saya punya number. Tambunan lah. Kan Tambunan nanti pergi KK, kan saya punya number terus sana. Rezwan Terate Karamunsing. Kan jadi kita dapat senaraikan kamu dengan lebih detail. Dia punya harga, dia punya warranty. Kan jadi kamu dapatlah kasih shortlist, kan kasih shortlist dulu, harga bawah 1.000 apa, harga bawah 2.000 apa, harga bawah 3.000 apa, kan cuma memang perlu time kan untuk send sama kamu balik. Okay, jadi kamu WhatsApp saya dulu kan, nanti saya get back sama kamu balik tentang ini spek kan, tentang ini requirement AutoCAD. Kita kena cek juga AutoCAD sekarang. Kan kena cek ini AutoCAD sekarang, apa dia punya requirement. Mana tahu dia punya requirement mau Windows 12 kan, mana kita tahu. Kan sebab sekarang Windows 10 sudah kena stop. Kan Windows 11 lah yang paling latest sekarang. Kita tidak tahu AutoCAD sekarang dia punya requirement apa. Jadi semua ini kita kena research dan cek dulu untuk pastikan laptop apa yang paling wajar, yang paling sesuai untuk kamu ambil. Oke, ya terima kasih Pak Sejati Rosa. Nanti WhatsApp saja. Oke. Oke, sekian itu saja perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih semua kepada yang join live, dan terima kasih semua kepada yang support. Terima kasih juga semua kepada yang terlibat. Oke. Kita akan kongsikan lagi lebih banyak tips, lebih banyak penyelesaian untuk masalah-masalah komputer pada keesokan harinya dalam live juga. Okay. So jangan lupa untuk follow kami punya account, kami punya TikTok, kami punya Facebook, kami punya YouTube, dan paling penting sekali jangan lupa untuk save saya punya number sana, Rezwan Terate Karamunsing. Saya akan berada di kompleks Karamunsing ini kalau boleh setiap hari, okay, untuk berada di kedai di sini, dan kita akan buat live juga untuk buat perkongsian dan setiap hari. Jadi kamu bolehlah dapat sama kami punya akses setiap masa. Oke. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum semua dan terima kasih.